Oboroso bw'umugusi. Mwanchumurigaria bw'ensoko TV nigora sechinga kya semesa yama yakuru ensoko chinse isa tubo tukubwarero karanso ikabona tukumanyi ali aene kiyoguru sechinsemo chenkuru kwa Clinton Ndigi nondenere Kevin Momanyi kuru sensemo yumunu bwemanyerero kwana kyanto chuko manyari aene kiwe ase itukeriga tariki ni 12 cy'umutenyi ogatano rimo mwaka bw'ekirubere 2025 nemo ene mesema yakuru ensoko chinse isa to yachakire bona. Karibu sana mwancho murigere butukubwa rero tugochaka no roboti rukubwatia sama yanda nyaro kobaga kubwata nsema mbieri tukoria rero hasensemo yekenyoro kya nyoera kigotoke wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii maiga yabamenyi kuboka na konyora humubere bumosacha oyo mubwe myaka higatwa Sirita Wilson Nyangaresi ga suguna ine kurwa umutebo afukado isiko yenka yaye korengana na isenya gosira nigobono aichanire hegakorikyo na goteba buna humwana oye tanya gosanga nonde elio koirira kwerusia hobo moyo nigobono abanyariko babawichandra hegakorikyo na kuboria abantu bonsi gosanga nabamwabo hekero bagwetera amakongu ayo akubachanda kebirengererio muri kitopeto el machine yagotumanya senchero bwikira Moichano na mayenda manene nigabwata insema mbere tukoria rero sikenyoro kya nyoero ewodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii asa menyi baboka no moichano na konyoro mubero bumosacho yo mu myaka yigatwa agesungetie asumotebo bakado isko mwae asikikirira yugatramanyikana wikira bonaiga okwana nabariki niga isenya gosira Wilson Nyangaresi atebiro mwana niga beire kamente no muremene amateye astatanya koro kikamanyerero kende gionsi gyoko irusyo bomoyo bana ba mintu na wana boka wana mambia saa 10 si saa 10 na turo mocho kuna matayando ande skuru na anda mugondo bana mocho ka go cha on tebi tata garaire mocho ande skuru wana ngole kwa nguru mugondo nga inoka ninki nganchwa ya ngocha kwa nyama mwana wana mumura one kokuwira son kibiba Nyangaresi yenga tata isunge tumute iguru bana ndio mana ndia ale ngande na ande bano bakwana no mwana oyo mocho kwa bakwana era bano mambia muri karaire ichange chizamo cha igan mocho kwa ngene skuru saa 12:30 nigamoto girenya gosira Wilson asomokyo ebo kwerigeria gosire amataye wetere barua bya maboko barua okore kora barua nka barua bya mugonde bya itebi no anja kingokora yare ndeta bana bya ndoje mana kwa bali sukuru abana kwa bali sukuru mwa mojo ko form 1 ole bona bona ndoje mo na bande baro yondo jenga tali bo bembiyale nale ndeta bana ba nale ndeta bana abachikola bande ndete nabantu ba mbia bale nona ba matembaroche nona baturete abana kenyero mbaroche nona ba abagambi mbaroche abambi twetana ine gaiga paka baturete paka mechikumi paka pamba 40 mbaroche itwaza ndio na kanda katibata ebeti asinsema yaba mate nigo bayichanire gekorikyo na kuboria abantu gosanga nabamwabo ekera babwata mangana ko bachanda irigo tanga makweri bunayo bona aje guturwa mambingo mwana ono ngosiro yo mwana ona bono ngayo sungetia ngorie se of card igo
nje bono timanye tinga kaikireje ke kyaruga ko garanche nanya kora mangana amna turi na ko moiso nde nanya ko kwana kendo na bwate sidende nje naza na kuminga ingi kagendre ta bono nje bono bwata mayanda tindo jingana ki eta keru na bono ige sabantu ba mintu turi twensiga ekero bwato bokombonde gakiwate bya ba mino bagokonye advice kidogo toje gukora ibintu bune bigabona kwebeka ibintu birecha bitaye sengo ligoro na bana bono bakumeti Ubero Nyagosira nigo rusigwe nsemeyo n'abanyanyimbo ekero botuki bwacha kiwe Poteria Ensoko TV kurega Nyoero ime ya kitutu cha South County ya Kisii Chempethuel Toskabosio mwancho morigereria ya mate yo mugaka Samuel Atura no munginoe Esther Kerubo nigo yasabire gusirwa eri gusemba kiani mechandera senka yabo aniga goikirana hekero barabwo bare abaroire nabo igo mwana obokuru kwa Justus Mumanyi obera segesero asege gitari geke hekero abwenda gutuka se school abamuranya gukiani gutuke bunge ya North Mugirango kwene kyakogendera chiseme chae nigo bono bakubwata sigona abanye Kenya Robert Semeyo baburire ya mate nabo igo abaraya bare no moyo bugwancha kubakonya asengencho barabo nabataka batari kwenyara kwene kyango konya kabari kwegendera buna gutuma muri Kito Vincent Monda ase Kenyoro Kenya Kongo yo musocho ime ya kiogutwa location ya Tombe Kitutu Masaba county Nyamira nigongosoa asenka ya Samuel Atura Bwogo amona Esther Kerubo aiga asenkeye nkonyorana Justus Mumanyi oyore umworokiwa we klasi ge 12 ase skuru yabamura ya Nyagokiani egotoka ebunge ya North Mugirango kale gesibokyo borweire Mumanyi no mumuru kabere asenka yabana batano na batatu tali skuru weterabona no murweire igonkwewe shita kama ngento yo chikiambwa tororo nasinyutara Mumanyi gakoiborwa ni garenge buya kolendekara iki class kya gatano egento gikamubwata mugongo ikyo kyamuire chingo mabono bakakyamubekire nse ina imugete kuruga igasa 8 kaike gari mekona temotwari kaibona igento kyambwatire kirikere kaiga kasinko ya nabono nkara mpigare karatinina kaike school kineka kitagare so saini so school ni kasingo mga kurgeita ari mwalimu ante kara turia ora iko byako manya kwende kirasini osogende atom kasingo tira bano kurmata gusto gusafiri kaye guri baganka chaka nchakwana ya gitari abaiboli baye Kerubo na Samuel nabataka abaere nende bonsi nabaroire nabantu boko gochemunwa mbabwati nonya nebalingi eyo era ikimomanyi nyagitari eli alingoliwe igoro yoboroiro bu kwa mulemaire enyomba babwatene yamo eyo bagachirito no muamate nainde nero bagwetora bonsi Tebano bese chira nchisa into guchira papiri nainde bono oroje ningokoba nabo tokogenda toikenya gitari ayankolinio chiche kanje nsinyugocha ncherate yombwate nacho nagatarire onyetari uroba nganesika nale konya kabara sika kiera wekanderia abana anyorire mbanjara usaba enchara na yite bwati bese n'ikino murure konyenda ndeke gasinya rero nakonya cyanda kaisika Wana gento nekire kiyo nchande ibirangari no bukuma okuri okobanda amaje Obutakobo nigo bwagarire Mumanyi aligereire ndota yaye yokobo munyagitari gosomoro kyage kulimera gochiroche abargeri banyi gweteri ogere baigo divane mbari kwenyara mbabu atiga siende nabo tokorara igo nende tobo ke tutari etikende mwangu mombwatsi Mongo ni nyari ko babuna abandi enje ni nyari ko bakonye nyambege kiro nabwenire Nyasaye karanje ngeta matema abuya nabongo umunyagitari gosomwarimu oyo kuanja nabakomboti kunyagitari abayoboli aba mbabwati kende Joseph Mainye Masese n'umutureti bwe Kenyoleke Kenya Kongo umusocho nigo akwanakya enkeye oburoire nigo bwaba ikaranseire nainde mbali na magiga gosimutu omwaka bwenkeye oburoire abwate oburoire bwe blockage n'umungino wayene n'umurwire igarwale tuburoire bwasima samali beorokia baya
bali babwata omwoyo bw'ogwancha erinde agende nyagitari aweniwe. Ng'ina moke mumanyi Esther Ngwenyi nigagoteba enkeye yabereke gochandika sekioreri kiabo nenka ebwata amakong'u nayanda amaroro. Abamura abanene na ng'ina na ise nyumba egitanda nakie kibakora ebinde nse barutete chigu ebintu nse gaki no bakora ekini kiegento genchade tungu chigorigeria omwana mpaka nerorera amabera kende nkeyo keri muchioyo nonye nkubatebi nabo bariga nyasaye barendete wakonyi bwana ariko nyara umusamaria nkonye umwana yabwene kera bwenire nabo nkumwakira mbiyamo nenda bakonyi bonde nyumba ntimbwati antabwati nyumba ye tamenyete twensi igonkorara rero n'abanyaruka rero mu barara bamura naise wana mwana bunaya ego jumuna na basabere nyasaye biyamono mwatesikare ni mumanya bakongora ngambo konguki yamateye gekorawa n'umurandi Samuel Nyakundi nigo bakuboria abarayi bali babwata omwoyo bw'ogwancha basire enkeye gosen baonchererie gochyo obogima bore gaigai kagete ngatware kubwatara naso bwamaiga atware bakonye familia yaiga yorende gaki na sabire ngonde bwensi okukuneka ndu wensi uraigwa manganaya wetera se media sije baba minto bakiraiga gaki kubwata omwoyo bw'ogwancha sora nyale gokonya na gosukia kora ruge nonge sinini ndo aruno nsingi 200 ndo arusingi 500 ingaitanga nabo chikonyo cyasukirie mumanyi kagendete koba oyomo sabana bali chimilioni 352 ime ya Sub-Saharan Africa nigabwato bolemirwo bokonyora chisemi oborwalia nabo igo bokorali ao nonya chiserikali chinyinge ensenkima chibege tomukia bwokeni botindi bwenchara unekerenge getangani asebire 12 byamaro yo mwaka bw'echirubere ne 30 gekoraga. Vincent Monda, Ensoko TV, Kitutu Masaba, Ekaunti Nyamira. Toskabasio mwancho mwarigereria habarayo bakorigie kergo kebo jumbe ensemo bunge North Mugirango Ekaunti Nyamira nigo bona sobo amo baesokire na kuburi mwaziri w'echisemega Kenya Julius Ogamba kwana kyango bekare mirobere yogoso ase chiskuru au heriko manyeme chando irarro ne yaborokiwa bagwetera hase ekiaberege kwana kiwa hase amatukabwango gase sekte yo nigo bona baringe ko yakwana gaso moiga hoyo mu wamatango ne kiwa chinsemo churwaki asobe go ba muchiro burayi bwe bunge yo hasogo taikirania hobokoreri obuya unagotumanya muri Kito Steven Nyariki Nase omoyega bw'amatanga yoko mwen Josephine Kerubo Nyamete sensemo yorwakie bunge ya North Mugirango ime ya Nyamira asomoyega homerania abarwaniri abo bunge bwa North Mugirango omoske Joseph Kiangoi omoske Isaac Atebe nabo igo omoske Duncan Bunduki ati yabarayi bande aiga omoske Isaac Atebe nigarure kurentindi gocha somo waziri w'echisemega Kenya Julius Ogamba migosi asekeria komobori nganere byaru abisi na gosoka ryokorotota mababere skuru anane mona sogo samgoji skuru yatachikomera na ekeboko kya monyora omuriki botambe aze wizare yi professor Julius Pitok oyu okorwa monchorelio oyo minto bigos omo minister nigosi oyo minto soka koruwa ofisi ya Nairobi soachi skuru mina matiangi arago soachi skuru orore nga kiabana baito bakuragira 19 kiabana baito bakura so ontero boiho ekiagera ekero karansita abo nababisa bawo ibe karansite bono iga abana mbabu atimorembe skuru chito ichire congested asensemo yoboiraneria omoske Joseph Kiangoi nigo boiga kwanire chisemi onye yari kunyalika naisa kominto togende naye unabakuraji bali bateba na Kiangoi bakobwatsia unabanyakoni bali bateba nango twabalege sangyo unabasanga bali bateba ngo twabalege sangyo abantu baminto makowe sangyo nende mwange amakowe sangyo nende mwange de mata bona togateba na tunyalege sangyo ekyo egende kagenda promise toko kenda yalia ekegala ngofo mutoro serikali Isaka ya isaine minister ya education mo wanda bogo
Kerekioni ga batatu bamuragire bokongu murayora bisi omusikecho asinyamoko asekeria bakweranga taraikirania buya magendero amanke imeye bunge ya North Mogrango egendo tutaite gokora abagusi orio mintorororo omusike matiagi aruani kapisa buyeigo aeberia abantu buyeigo nando ndi yamanyanda angeli no anije kurugaiga moeberia kegara abantu bitu barakoliga sina barabu aiwe tigiti akera aiwe tigiti inje kiango yankorugaiga no tumugirango nyende no aingo tikitale nyende Nairobi nyende ko morigeri chikura igongunya gusabanga kamo watanyarinya matiagi nainche asange nchindo muremu ugochikubarwanirira matianyare nte bintu gocha nainche monto anyerie ngora moroche abantu ntomatira na maremu nikibeseranga kuguru omosike oitoga okorukunya moko obole moboraria ekerenyo asabe gete CDF buaye iga omonto akamenya kweroria kaonia akaona CDF akaewa 28 million chibesa cheno ekero tokora tokuoga nechibesa cheno togotetea ando baminto bakwanire iga isako okwanire iga bunduki okwanire iga egente kemo na mbeye moto goteba oburayi boro bubore iga buri bweigoro bogotogambira bono tigabagendeka kyangoi tigaturi chikura ichirasa abantu aba bakotoa onye naye bakwa untigere ingotigere ogambe onye ninche bakwa hende untigere ngambe buyego baroseri ebintu byabo tabayiga tigatotwara omurembe ase constituency yaito anyatero cyaro seito sekiango igago cha seito tigatoma chinguru tomo omurembe ari chikura chiaye korano korento machoko aba baminto bakuborie kirogo igana aborie yo minto bunduki na masikani ya manene no mwana ito iga ayo tata bana wate bayigona tokito kwane tigatokito kwane naye egere nso egenteki akona asoirororo umayena kosoma nayo somo awongo watebina naboko bo mujumbe ko kibosio iribo na mbere no North Mogrango yasarikire obuchumbe boro bwasarikiye wone bwasaririe omochoko takeire omochoko buka emyaka 5 na korosya magendero korosya kirimo yito koroskuri yito omochoko yo koitoro sino monto what experience no monto what experience yakorokwa choseru kyangoi ombasa kerekioni ge serikali nene yagendere komochiwa asikiria bakuboringa nasiki ase budget yasogetiwa bugoro etabegeti gati yebintu biria omuraibu ensomoske William Ruto arwete gochokora Nyamira egati yabo University ya Nyamira nechipara ao abantu bamintu budget njasombe tugoro umweshimiwa oito president okurukuna Ruto na chichaga agato promise ebintu ebingi aka promise chipara epare guru igalia chabera esoke gekendo ekiche choge egende ya maya agato promise para akai nerwe gotenete epare guru tombe egende asakuru kunga bunyunyu echiko soka gitaru ebe kwiran agato tege university yetu ya Nyamira nkobe kare chibe soro 3.5 billion chibe de chichikorosi university paka bono iga bari bakuri ye budget yentonke yo se budget yo se bintebio akwanet ione mbeo togokorera muroche na indento bwendeza ko motebinga tu tambuli Stephen Nyarikie Munde Ensoko TV Orwaki North Mogrango county ya Nyamira uskabusio mancho morigeria ababwatani au abakwegerero bwende bwa mwanya bantu bagikire budget digital 4.53 yasometori tukorigoro
n'omwaziri w'ekiganchekenene gya serikali John Mbadi. Nkwane iyo nigegocha ritukeri morioka mega ye budget yogosomwa asa magacho amanene ye bunge gocha saba Kenya. Abwatani abo nigo bono batebire nonye ebirengerero by'Abakenya byabwatiraneti byasangeretiwe tibwatiraniriye ase omoroberio oyo bwensi ase bono bagosererie gochia kogenda ase ekigambero na kwane ky'Abakenya konyora baro bwene bwabo nagotomanya omorikito Edna Mura. Ekera Abakenya bange bagendrete kwemurunganiria obututukano obuburime ye budget eyo yasometwe rituko rigoro ebyumbe ao bire bikwegerero bwene bw'amanya bantu nabarabwo bagikeire ekini ye budget eyo ase batebire terigerereti Abakenya na amagani abo okwana asegikaro kibyumbe bikwegerero bwene bw'amanya bantu na biria abye kanisa ase kerisia kia All Saints Cathedral umucho Nairobi barayi bebyumbe bi bemurunganire buna ebirengelio byabo ebyo babegeta se budget eyo tibibekirime gosekoirwa koba ebyengencho nebunge. I want to say with a lot of disappointment that the budget outcome as was read fell short of factoring in the voices of the people, because the public participation that was purportedly undertaken did not meet the threshold of what public participation ought to be. And we have asked this severally, that we did not hear a proper analysis of the issues that came from the public, thematically analyzed, and we did not hear both Treasury and Parliament telling us that these are the voices of Kenyans. This is what they wanted. Batebire budget eyo nechikobekense ya Kenya imeye chisira chinyinge na gokongia obugima bw'Abakenya. Ebyombe bi nigo batebire mbachikogenda ase bigambero kwamererie budget eye ase bagoteba nigere mamincha yebirengereri ebyo barwete ebyo bitabugoretuwe na ababunge ase ogotegerera eriogi iri Abakenya. Located to the office of the president and the deputy, because we've just been seeing the president flying and there's nothing is bringing back. So why should we allocate a lot of money to the office of the president if we are not seeing any returns in terms of building our economy? And as young people, we are also concerned that the parliament have let us down, especially since 2024. Why we are allocating all those billions to parliament, yet they are not representing us the way that is required. So we request that the money allocated to parliament be slashed even to half, because the people are not feeling they are parliamentarians. They are not defending us when we are in crisis, and they have only been there pushing their personal agenda. I expected this budget to properly fund IPOA. I expected this budget to properly fund the court system. I expected this budget to properly fund the youth economy, youth affairs and the creative economy. That is not happening. And I expected a budget that is going to speak into the common citizen and into the woes and problems we go through every day. We are waiting for the Budget and Appropriations Committee report, the Finance and Planning Committee report, and definitely will be moving to court to contest when they do not listen to us. The CS yesterday mentioned that the budget is for the government. It is to help the government, get to address a few issues that they deem a priority to them, and that's why we are saying this is not our budget. We need to be listened to, since, as my predecessors have said, a lot of memos and submissions that we have made this year have not been taken into consideration. Basabira basayi gukora obutuki eryo kumanya kibesa chense nga ichikorwa na nechisira inakechigwa kanwa eryo gutoria ense ya Kenya kurwa sabarai batali no bwasioko. What we want our young people to do in this country is to be patriotic enough and do a research and understand exactly the resources which finances the budget. Why can't we go ahead and do a thorough research so that we can defend our resource and defend our human resource? We can and we will be able to develop this country. Doko Erieta Nedina Mora. Togoskabasyo mwancho muregeria soroboti ronde okoboriwa nigo kwarurwe sabaibori na bigo eamate kobarenda bana bari babwate uboroire bobongo obumanyikane buna autism spectrum disorder ababwatani au bakubwatirana ne college ya maigerio yobocheno ya Macmillan nigo bono bakwanire hobu yabwe amate konyora hobo semia na maigerio chinchira babwendote kurenda abana abo nagotumanya muri Kitolinet Nyambane.
ababwatani abo barekorwa obosemia gochia ase amate imeyomocho Nairobi nigo batebire abantu baria bakorera abana abo nigo bagwetera chingaki chinkongu na igo obuyamboreo bwokonyora amaigeria ayo. So as an institution, specialists. As an institution, first we are responding by offering training in our basic level that we can manage as a mid-level training college. But most importantly, what we are doing right now here is to provide these are civic education and sensitization of the nation to respond to this. And therefore, that is why we are calling upon policymakers to, look at this matter and this issue with a keen interest and a keen eye. I had an amazing conversation regarding neurodevelopmental disorders and the autism spectrum. We'd like that we all join in the conversation. Let's see how we can better the life of the caregivers, people living with these disorders and these conditions. Just to continue with this conversation, we call out to the policy holders, people, the general stakeholders, people in schools. How do we make our environment better for this special population? How are we coming in as churches to make the environment better for this special population? So we'd not just like that this conversation ends here, but we'd like us to take it outside there and see on the best way to improve the life of this special population. Nelly Bosire oyure omunyagitari bwabangina nigatebire oborwairo obuti obwena korende amate nigegosomigwa chinchera chokomenya n'abana abo. Know that autism spectrum disorder is not a disease you aim to cure, because it's not a disease. It's a condition. This is who you are. So I think the first issue is for us to get out of the space where we look at them as if they are not value adding because they have a condition. You'd be surprised that some of the world's most renowned scientists, performers, artists are actually having autism spectrum disorder. So we always say that even you standing there could have it. You just don't know it because nobody has evaluated you objectively. We get to live with what we have. Chingaki checho Paul Mugi oyobwate omuchando yo nigaruro kuboria gochiase amate kobarora buna abakenya bande wanchereria gutayo aseboigo Brenda Machuka oyobwate omurwaire nera kwaneire enganeyo. Come mom to a baby with hydrocephalus and spina bifida, I just love to say having those conditions is not a death sentence. The child can live a normal life, and you as the parent or the caregiver help them to reach their full potential by loving them and providing the medical care they need. Autistic persons are human beings. That is one thing we ought to remember. They have a right to dignity, they have a right to life, they have a right to legal capacity, because that is one of the biggest misconceptions in Kenya, where autistic persons are seen as persons who do not have legal capacity, and we are here to disprove. I am autistic, and I am here to prove that I have legal capacity. I have gone all the way to law school, and I am continuing to break all odds. And so are other people where I've said they are doctors, they are lawyers, the engineers, and so forth. So, and we are considered as human beings first, before we are considered as autistic persons. Nigobono baruro kubure guchase serikali kwene kiango sirere ababwate omuchando yo. And data that's stuck on my head is that over 52 million children live with this condition, and that 95% are living in countries with low income. It means that this problem is a Kenyan problem, is an African problem, and therefore it is our problem. We cannot hide away from it. Goripoteria en Soko TV kurwa ase omucho Nairobi irietariane Linet Nyambane. Tuska busio mancho murigeria nsemo yo kwamberia he serikali nigo yakora itaria bena nsemo ya Western Kenya ase abari yabo bakora bono murabe kyama ya DCP Rigathi Gachagua no rube kyama kya Wiper Patriotic Front Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka nigo bagendrire ko mocha serikali ya Kenya kwanza asoko taikirania habo koreri iborobia na bigo gwikirania chira chuko baikirania hamagendro haba menyi benseme yokero ensi ya Kenya heganta ko yarigania wesio bachoria bonene omwaka ogocha murikito Frida Kerubo na mange.
Egemi ekwamiririe serikali nigo yakora etaro yabo goika Sorogongo rwa Western na gukwana neriogi erimo ase ekerenga kigwaka isiko omorai bwense Dr. William Ruto ase obochori bore bosio bakoragwa n'omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua ningaganie serikali ya Kenya Kwanza goikerania eira y'abamenyi b'Orogongo rwa Western. Ati Faruk anaambia Wetangula Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani amemwambia Kidiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032. Si mtu ni muongo. Songo, kabla huja kuja Western kuahidi kiti ya 2032, kabla huja kuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 1,100 kabla next year mwezi ya 8 kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii walu. Asensemo ya Kalonzo Musyoka nigo bamochia budget yabegetone serikali yera beguru benene asomo Kenya. Tukatoa budget ya wananchi na tukasema hii ugomvi na ugonjwa wa sho kama vile jina upenda kusema itapotea na ni wizi mtupu. Tukasema affordable housing ni wizi mtupu. Hiyo tukasema tutatoa, na hizo pesa zote tutahakikisha badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope. Serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Chinga kiecho boigo nigo Eugene Wamalwa agikiri muswada bw'echibesa na kweneke bunani gorengete komenta ebango asomo Kenya. Hata hii finance bill ako nenda kuongezea ushuru tena. Hata zile sanitary pads za kina mama. Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob always. Mambo yametoka bottom up, hata hiyo always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata 16%. Omubunge Peter Salasia nigamochia abarai asogotamurikira omwananchi na gotegerera amagani abo. Ni responsible government. Badala ya kutafuta kucreate job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi ambayo haiko. Mimi nataka niwaambie watu wa Luanda, wakati wanapoenda kutembea huko zurura huko, tuambie 2027 mkuu amepeleka huko matumbo zenu, lakini sisi wananchi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni united opposition ambao viongozi wetu wako hapa. Omugabana George Natembea nigaerera okweroberia elio kumwaka isiko Ruto nigagikiria ogwanchira na korenta abaroire ba Ebola asense ya Kenya. Kuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na wa Amerika wamesema Muamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta shisho. Inafanya kazi haifanyi kazi? Kerubo Frida, Ensoko TV. Narayo mwancho mwarigari asobotko bwarero kurwa semesa yamaiya kurwa Ensoko chinsa isato asobotko bwegabwe 12 motinyo gatano rimo mwaka w'echiri bupere 25 ne mono gosaba kwanenga gwa assembly na kwemanya rya gendrera seri tukeriganya sae ka wancanande tomerane ase embeo kurenda sebone gatwaro botkobia na bego gendra kubwatia meroberia gendra sembeo ya Ensoko TV asiri bagari timu ingima yankonya kurwa studio ya kabere kwenekia hamariogi nechibicha ngo chara senchirengia na boigo Kevin Momanyi kurwa sensemo yumono wimanyirio chenkoro kwa Clinton Ndigi.